Hai bestie sira, ita hasoru malu fila fali ho ha'u Belang Marques. Ha'u atu be hatudu ha'u-nia atividade loron ohin nian ba ita-boot sira. Ne'ebé, ne'e oinsá atu be halo be ikan ne'e fresku nafatin. Tanba ohin ha'u sosa hela ikan. Ne'ebé, sara, ha'u atu foti hela mangko oan ida, atu nune'e, atu be, sara, tempera tiha ikan ne'e, sara, hodi sona. Ne'e ohin hola ikan ida. Ya. Restu ne'e. Jadi kesi tiha hanesan ne'e, hatama tan fali ba iha plástiku ida-ne'e laran, depois tau ba iha, ne'e sira kulkas laran. Depois fase tiha ikan ne'e. Ya. Bainhira ikan ne'e fase ona, tanba dala barak ne'e la hatene langsung be ne'e sara sona, tanba ida-ne'e ohin hanesan ha'u hatete tiha ona ba ita-boot sira dehan hola derok, derok para be bele sara, atu nune'e derok ne'e nia funsaun saida, se karik ikan, entaun ida, ita be sara tau tiha baba para ikan ne'e labele iis, labele iis. Rua, ita bele halo ba sup, ita bele uza mós ho be jeruk nipis ne'e. Depois ita sara na'an karik, ayam potong karik, ita bele hasai ninia be sira ketak hoban ho be ai-moruk ruma karik, bele mós neutraliza tiha ninia be sara, be neutraliza tiha ai-moruk ne'ebé ke sira hodi kahur ne'e. Para hodi nune'e ita kuandu han karik, aman ba iha ita. Oke. Ida-ne'e mak ha'u sara ikan separ hera atu halo be ikan ne'e fresku nafatin. Atu nune'e ita han mós labele sai racun ou venenu ba iha ita-nia isin. Ya, ha'u ema ida ne'ebé ke paling gosta lada putih ne'e. Lada putih ne'e, jadi setiap kali hein ne'e, oh, lada putih sudah hangat. Lada putih ne'e ha'u sempre hatama. Ha'u sempre hatama. Karik ka lakohi ha'u sempre hatama. La hatene nusá karik maibé ne'e, sara ha'u-nia be, sara. Oke. Tau ona hanesan ne'e. Depois, kan matang iha ne'e. Ita bele doku tiha, ita bele halo tiha hanesan ne'e, para sira bele kahur malu. Depois tau tehan ba 15 minutos hanesan ne'e. Ita bele sara-son ona. Oke, ida-ne'e mak hanesan tips oinsá atu halo ikan ne'e fresku no fatin mak ha'u sara hatudu ona ba ita-boot sira i ita sei be sara keta haluha like, subscribe, share, no comment, i ita hasoru malu fila fali iha vídeo tuirmai.